Yog lub ua tus mas yog tus ntxhais phoom yog peb cov xeem maiv mas. Mas pw tau ncaj ncaj tus twg cas tes los xwb, kuv yeej tsis tua li hos. Cas mej yuav lom zem luaj ko tag kuv npau taws hab, kuv ntxuav mej saib seb. Mej ua tag tag li lawm. Ua ko tsis khuaj li. Leej twg kam leej twg ywj, leej twg loj kab npaum ntag. Leej twg tuaj tus twg. Peb twb noj thaj. Peb twb mus tus peb, tus swj tes tus khau su. Koj nag thaub qab thiab. Ob, koj tus swb ntag, koj tau them thaj peb noj los no. Ua yog ob tug tuaj xwb li los. Ua yog poob dej lauj. Koj yuav tham peb noj los.